Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak kik i ngei le maw? Tuni in ah hih i video tawh i gen suk ding pen in ah a thupi mahmah testimony hi in ah, testimony a dang tampi tak i gen khin a, tu tungah pen zong a thupi mahmahte lakah a kihel hi ei maw? In ah amah tawh kisai in ah Howard a kici tua pa i testimony hi in ah, Pasian om lo hi a ci ngeu hi ei maw? Tua i ciangah Pasian om cih hong theih a kipanin ah a lungsimte nuam in ah Pasian tawh a kimuhzia, Pasian nasem hoih tak mai a suak mipa khat ahi hi. Awle, KT channel subscribe hong pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe nong na piaksak uh le maw? Le, i thu ah lutsuk pah ni maw le? Awle, kei pen Pasian om lo hi ci-in ah a pang mahmah den ka hi hi. Ahi hangin ah kei i nuntak zia themcik khat hong gen leng. Kei pen ka neu tung panin ah Sunday school ah zong a na kah ngei khat ka hi a, tua Sunday school panin zong pen Pasian thu tampi tak mah siate in hong hilh khat ka hi hi. Ahi zong ka gol tohtoh, ka gol toh taktakte Pasian pen om lo hi cihna khat pen ngaihsun ing. Pil zong kisa talel, sem zo zong kisa talel ka hih manin ah Pasian om lo hi cih pen ka um zaw mai hi. Tua danin ah ken sem peuh leng, sem peuh leng ka nei ding hi. Hanciam peuh leng mi eng lo ding hi. Tua i mah bangin ah na ka sep kei a, ka hanciam kei le pen bangmah hi lo ding hi cih pen kei i muhna hi. Tua i mah bangin ah Pasian cih bang om kei, i bia ahi zongin ah vanlai panin ah hong khiat cih bang bangmah om ngei kei, mu ngei keng. Tua i mah bangin hih danin ah om leng hoih zaw hi ci-in ah ka kingaihsun a, tua hangin ah Pasian om lo in ah ka ngaihsun hi. Pasian om hi a ci a thu a gengente pen mihai bangin ah ka koih lel ahi hi. Tua bangmah in ah kei tawkin ah hanciam mahmah lel ka hih manin ah sangsia zong sem in ah kei lungsim ah pen Pasian om lo ahih manin ah sih khit ciang a ding cih khawng zong ngaihsut kul lo hi. Hih i leitung nuntakna, hih i pumpi body pen hoih taka nuam thei penpen a om ding hi lel hi cih pen kei i ngaihsutpi pen ahih mah bangin ah ka nasep sangsia ahih mah bangin ah sangsia ka nasepna ah zong pen bangci ka hiam cih leh ka sang naupangte tawh picnic khawng pai zel in ah mual minthang khawng en in ah lei minthangte khawng tuipi khawng zong va en in ah tua danin ah ka zi tawh zong ka updan uh kibang sitset in ah tua danin ah ka sang naupangte tawh zong gual nuam theithei in ah leitung pen nuam taka om lel ding hi hang. Thusia zong bawl tuan kul kei, Pasian om lo ci hangin ah Pasian omte mah bangin ah om lel ding hang a, ahi hangin ah en Pasian bia lo lel ding hi hang. Tua ahih manin ah i biakbiak pen ei le ei kimuan lohna hi lel hi. Cih bang danin ah naupangte mahmah zong pen ka hanthotpi pen ahi hi. Tua bangin ah Pasian om lo, Pasian cih pen a om lo hi, ei lungsim ah i bawltawm nam bek hi mawk ahih manin ah ci-in ah ka gen pen mi tampi takin zong um thei in ah, Pasian om lo taktak mah in ah um ung hong ci zong mi tampi tak kei tungah hong gen om hi. Tua bangin ah Pasian om lo in ah nuamsa mahmah in ah ka om laitakin, thakhat in ah ka gil hong na vat in ah nat cih taka na hi. Tuk val zazen mawk hi. Tua pen nat cih takin ah na lua mahmah ahih manin ah ka lawmnu in ah zato ah hong puak pah hi. Zato ka tun uh takte siavuan siamahten a manlang theih penpen in ah hong vel pah in ah, hong vel in ah ken la na sa luai mahmah lo ka hih manin ah, na sa lua mahmah ka hih manin ah amau zong vel mengmeng, vel mengmeng in a den ciangah bang gen mawk hiam cih leh, nang pen na ki-at loh phamawh ding hi. Tua na ki-at kei a le pen lem lo ding ahih manin ah na ki-at kul ding hi hong ci hi. Ki-at a kul leh zong at lel un ka ci hi. Tua ciangin ah bang ci kik hiam cih leh, siavuanpipa pen, mi atpa pen amah tun om lo in ah i ngak kul ding hi hong ci hi. Tua leh zatui bek hong pia ve vua hi, ka gil na lua hi mahmah lo hi ven ka cih leh, siavuanpa in ah hong at dih le at loh dih kitel lo. Tua banah zatui kong piak ding zong ko thu a ko na sem ngam lo hi ung, hong ci leuleu in ah ka laisai. Ken ho pah ding a nai khat khit khawng ciang tung pah ding ka sak leh hi peuhmah lo. Hong tung pak vet lo a sawtna ciangah bang hun ciang siavuanpa hong tung ding hiam ka cih leh, zing ciang zingsang khawng hi tam maw, tun bel kai khin luai ciang ang ci. E, ken hih danin a zan thapai thuak zo mawk ding maw, manlang takin hong hosak un ci-in ah ka hosak a, ahi hangin ah siavuanpa pen hong tung pah peuhmah lo hi. Tua danin ah siavuanpa pen ngak hi diat ngak loh lah a phamawh hi ta. Ka lungsim sungah bang ci hiam cih leh, aw, kei pen tuni pen ka sih ni hi ta ve maw, a si ding ka hi ta ve leh, tuni bel ka sih ni hi ei ci-in ah ngaihsun in ah khentat hi. Ka lawmnu khawng zong pen sam in ah, ka kiangah omsak in ah thu tampi tak gen in ah vaikhak hi. Lawm aw, bangbang ahi zongin ah tua dan tua dan hi ci-in ah thu tampi tak vaikhak. Ahi zongin ah hih tengah ka ngaihsutna thak khat hong om vat in ah, kei si leng si miaimuai dingin, si meimai dingin ci ding hiam aw, om nawn kiuhkeuh lo ding cih bang khawng ahi takpi mah ding maw le, cih pen ka lungsim sungah hong om san in ah, ka neu lai-a Sunday school ka kah lai-a Pasian om hi, i sih khit ciang ama kiangah pai ding hi hang cihte zong tuate pen phawk dandan in ah, hi theisa mahmah lo, Pasian om lo cih pen a na hi lo hi ding hi vaw ci-in ah, Pasian om ding bekbek a ngaihsun ta leuleu. Tua ciangin ah bangbang ahi zongin cin ka lawmnu zong hopihpih, hong hopihpih in, ken ka lawmnu kiangah, bangbang hi leh ka lungkim ta hi ci-in ah hong dawng nawn kei phot vang them vei. Hih danin ah a nat hong phatdop sung teng pen hong ming me dih vang, mi ihmu phot dih vang ci-in ah ka gen hi. Tua leh tua dan a kei zong kimeng mesak in ah ihmu dia kithawi. Tua leh ihmu suk ci mai ni, ihmu in ah tuate khang lo kik e. Khua ka phawk kik cianga pen kei pen na dam lua ta. Dam cih taka dam in ah ka nawl ah ka lawmnu tu, kei i lupna, ka lupna lui a ci mai ding hiam aw, tua pen pasal khat a mel kidawk lo lianlian a khat lum. Tua cianga kei zong ka lawmnu pen a kun ngeungau kiangah, lawm aw, tun kei dam lua ta ing ei, siavuante khawng zong at kul, ki-at kul nawn ding a hiam, ngak kul nawn ding hiam, ciah lel lo ding hia, ci-in ah ka ho leh ka lawmnu in hong za vet lo maw. Hong za vet lo a kiangah pai phei, ho leuleu, hong za vet lo. Ka lawmnu pen kiphasak si e. Dam lo ka hih ciang a heh suak lo a, hih dan a na nuak kha maw, koici dan hi ding hiam ci-in a kiangah pai phei, naih phei semsem in ka ho leh zong hong za vet lo maw. Tua leh lamdang kisa lua, kei zong a kei taktak mah la hi a, bang a ci dan kei a le, ka lawmnu in bang hang ka pau za thei lo a le, cih dan a ka lungsim buai mahmah hi. Tua leh tua dan a ka om laitakin ah siavuante hong pai in ah, ka pam panin ah hong pai aw leh, mi nih khawng hi ci, hong pai aw leh, tun ki-atna room ah pai ni ei, ci-in ah. Tua ciang kei zong ki-at kul lai ding maw le, ci kawmkawm tawh, ki-at ding mah a bel siavuante va zui. Va zui in ah, ka lampi paina pen tai inn sung mah hi in ah, lampi pen neu cetcat peuhmah in ah, a nawl le nawl ki-um ceucau in ah, tua dan a pai cetcet, pai cetcet, gamla peuhmah, gamla peuhmah in ah, hih tantan maw, i pai nading hih tantan mah ding maw ka cih kawmkawm leh amau, kino, kino, hong zui o, hih tantan mah ding hi ei, hong zui mengmeng o ci. Tua ciangah pai, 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 pai. Saupi tak pai, lamdang lua, a inn sung sawh saupi tak pai. A inn gol mah sinte dei tantan pai ci-in ah ka gen siam dan penpen in ah, nai 10, ni 2, ni 3 bang a pai tawh kibang phial ing. Tua ka pai sung sawt lua. Tua ciangah kei hong hi theisa nawn mahmah lo ka hih ciangah, a gim lua ta ing, hih tantan ahih leh ki-at nuam kei mai ing ka cih leh, den a mi nih khawng sam pen mi li khawng pha in ah, kinawh nang paupau kul kei ci-in amau zong pau ngeih semsem in ah, hong heh baih semsem uh. Tua ciangah lau pian ka hih ciangah zui, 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 zui. A sawt mahmah ciangah bel hi theisa nawn mahmah lo ka hih ciangah, hi thei nawn kei ei, bangbang ahi zongin ah, ciah vang ei ka cih leh, kileh kik vang ei ka cih leh ka khut ban ah hong kai uh in ah, tum gawp uh in ah, hong vel gawp in, hong suih gawp, sat cih tak hong sat uh. Ka gen siam dan penpen in ah hong bawlsiat dan uh pen, amau lah heh lua mahmah ahih ciangah hong pet gawp hi ci mai ing. Hong pet gawp in ah ka pang khawng, ka bil khawng pet in hong nuai gawp in ah, ka ban khawng maw, tua dan a ut utna khawng pet ngeingai, amau mi tam peuhmah. Mi hong tam semsem, tam semsem, awng zaizai in ah gimhuai, khua la zing phei tektek, khua la zing phei tektek in hong kai pheiphei, hong kai pheiphei in. Tua dan a gim mahmahna ka thuak laitakin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, nidang a Sunday school ka kah lai-a Pasian om hi a cih pen, hell gam le vangam om hi a cih pen a takpi tam maw cih pen ngaihsutna nei. Tua ka ngaihsut lian ciangah pen thu ngen leng hoih ding hi vaw, Jesu kiangah thu ngen leng hong huh zo ding hi vaw cih pen lungsim takpi tawh um kaih cianga tua hong bel hong velhvelh laitak hong satsat laitak mah vua Topa tungah thu ngen. Topa na tapa hih tengah om ing. Ka mawhna khempeuh hong maisak in Topa aw, khial mahmah ing Jesu aw. Ka mawhna hong maisak in ci-in ah thu deih taka ngen hong vel amau lang tum ngiatngiat hong vel ngiatngiat hong sat ngiatngiat mah hi. Tua le tua banga thu ka nget ciangin ah mun khat panin ah a tang hong tangpha semsem khat hong om in ah tua tangpha semsem ka et et le pen tua Jesu mu ing. Amah bek mu. Tua khit ciangin ah a den ciang ka et phatphat le a nungah vantung mite in zong zui. Tua ciangin ah tua Jesu in pen ka ngaihsutna na thei mawk. Kei hong hih pen Jesu hi cih pen telpah kaih cianga ka lungsim khatah pen hih kivelhgawpna le kisatgawpna pen kei om nading hi lo hi vaw ka cih hi in ah tua pen Jesu in na thei. Bang dan hong dawng hiam cih leh na om nading mun mah hi. Na om nading mun mah a tung na hi hi. Hong ci in ah hong gen hi. Tua Jesu in ah ka lungsim khempeuh thei mawk ve. Tua Jesu in ah ka lungsim ngaihsutna hong thei mawk ve. Ama deih loh khat peuhpeuh ngaihsun kha leng hoih het kei vai cih pen ka ngaihsun a. Ahi zongin ah a deih loh le ama i bangci dia thukimpih loh namte le ka muanmawhnate bek mah ka ngaihsun hi. Ka lungsim ah bang om hiam cih leh Pasian a om taktak mah maw le, om taktak mah hi leh zong a kua hi ding hiam cih pen, hih taka ka muh Jesu pen Pasian taktak mai tam maw cih pen ngaihsun kai ve. Tua ka ngaihsut lian le Jesu in ah bang ci hiam cih leh na ngaihsutna khempeuh pen Pasian om taktak hiam na cih pen Pasian a om taktak mah hi. A om taktak mah hi. Hong ci in ah tu in ah na up kei leh na neu tung panin ah tua ciangciang na nuntakna zong lak thei ing hong ci hi. Tua ciangah kei zong la nial ngam lo aw, la ci tuan lo. Tua leh hong lak uh in ah ka neu tung pana ka gamtat khialhna teng le ka gamtat hoihna teng pen a tomkim a hong lak in ah kimu gai. Nial theih ding hi peuhmah lo, kei mah hing, kei mah hing. Aw, hi mah ing ei, hi mah ing ei cih bekbek ding hi ziau. Tua ciang ka gamtatna zong ka et cianga pen a na hoih khin lo na tam lua. Gamtat hoihna ding mahmah muh ding om vet lo. Tua cianga kei zong Jesu aw, nang Topa na hihna tu-in hong thei ta ka hih manin ah na khiang na omna hong zuansak in. Vantung gamah hong koih in. Nangma khiangah hong om nuam ing ka cih leh Jesu in ah nang om nading pen tua teng mah hi. Ahi zongin ah tu in ah nang kei pen hong um a hong muang ta na hih leh bangbang ahi zongin ah hih tengah kei omna pen hong paipah thei lo ding hi teh. Nang pen kong deihna khat om in ah hih teng panin ah na ciah kik ding a, lei-ah na kum kik ding hi. Lei-ah na tun a na damtak ciangin ah bang gen ding na hiam cih leh tua na muh thute gen inla, na theih thute, na up thute va gen in. Tua lei-ah lungdamna thu ka thute va gen in, ci-in ah hong sawl hi. Ken bel Jesu aw, nang kiangah om suk nuam ing ka cih hangin ah tua Jesu in ah hong phal lo, va paisuk in hong ci ahih manin ah tua panin ah paisuk kik hing. Tua le leitung ci le sa panin ah ka khanlawh ciangin ah siavuante in ah hong at dinga na kithawithawi na hi ta uh. Tua dan a ki-at dinga kithawithawi hi in ah kei pen dam mahmah ta lel ka hih cianga ci ci hi veng ci-in ah hoihtaka ka gen takteh, lamdang se le ci-in ah hoihtang cek phat uh takteh zato panin ah cidam takin ah ciah in ah, ka lawmnu kiangah zong gen pah lo, siavuante kiangah zong gen pah lo, amau zong lamdang sa peuhmah. Bang hang hiam cih leh ka lawmnu tawh ko biakna kibang sitset hi in ah hih gen leng pen buai lian ding cih thei ka hih cianga gen ngam lo hing. Ka muh thute gen ngam lo. Inn a ciah phot, inn ka tun cianga gen loh la phamawh ta ahih cianga ka damna zong tua Jesu hang bek hi ta ahih cianga gen ta. Tua le ka lawmnu in lungdam tak ei hong ci ding ka sak leh lungdam tak ei ci peuhmah lo. Nang i upmawh thu khong na gen mawkmawk hi. Tua danin bangmah muh zong nei kei ni teh. Tua banah Pasian pen a om lo hi. Nidangin ah na nat ma-in zong Pasian om lo hi na ci ve. Tu-in ah a hai ta hi teh, hong ci-in ah, hi lo hi, Pasian om hi ci-in ah ka pang tinten a, tua Pasian in ah Jesu hi, ka mit tawh ka mu hi, cih zah dongin ah ka pang pah hi. Tua le ka zi in um thei vet lo. Tua dan a ko nupa kikal pen buai masa hi phot. Tua ciangin ah ka sanginn ah ka va pai takteh, sanginn ah naupangte ka va hilh takteh zong Pasian om hi cih hilh loh phamawh ta. Pasian om lo hi ci a hilhhilh pa in Pasian om hi ci a hilh kik pen Sang naupangten ka thu hong mang diamdiam kim lai pen a lu hong peisak, a lu hong peisan ziahziah ta, i siapa hai tai ve mawng ci ziahziah. Tua cianga tua dana khuahun pai toto. Tua le ka lawmnu inah hih bang mihai tawh omkhop ding lemsa nawn keng cinah ka lawmnu inah hong khen inah ka lawmnu tawh ko kikhen ci ni. Ka lawmnu tawh kikhen inah tua cianginah sang inah ka pai cianga zong pen min mihai bang hong en tai cianga lem thei nawn vet lo. Nidanga pen Pasian om lo hi a ci na hi kei leng zong a lem ding hinah, Pasian om lo hi ci a na pangpang khat kaih cia Pasian om hi cih kik pen kei diang lem nawn vet lo, kuaman zong ka thugen um nawn lo. Sangsia sep zong nuam nawn lo, tua banah zong hun ngah nawn lo ding hita kaih cia sangsia pan zong khawl ta. Tua le lungdamna thu gen, ka muh thute gen, Pasian thu, Pasian hoihna thute gen. Pasian inah ka zi masa sanginah ka zi kik pen kei a dinginah a hoih mahmah zi kik, zi hoih mahmah khat hong pia inah kei hong it mahmah inah ka thu zong kituakin Khristian na hi, Pasian thu um mah na hi pah inah ka laisai tua nupa tua dan a nuam thei ding hi mah maw a ci liang hi. Tua hi mah banginah ka zi pen thu um mi khat ahih cianga kiniamkhiat inah kei a dinga na hong sem hi ngiat mah hi. Tua cianginah mission khat inah zong ngaihsun zong hi inah tua nop cih taka nuam inah zi hoih mahmah Topa hong pian Topa tungah lungdam ko inah tua cianga ka hihna bangkimah Topa tungah lungdam ko ko, lungdam ko ko Topa aw, tua ciang nong ompih nak lungdam lua ing. Nang pen a om lo kong cih pen khial lua ing. Tu inah Topa na om taktakna thei ing. Cinah lungdam ko in tua cianga pawlpi kikhopna, biakna kikhopnate va pai inah Pasian pen om taktak hi, a om lo a ka pan denden, a pang denden pa hi ing. Tu inah Pasian om taktak cih pen kei mahmah inah ka tuahkhak thu ngiat paninah thei ka hih maninah tuni-in siavuanten at ding cih kim lai zong at lo a, Topan damna hong pia, tu-in zi hoih mahmah hong pia. Tua hi mah banginah Pasian pen hoih lua hi, Pasian pen om hi, Pasian pen om taktak ahi cinah thu deihtak gen inah ka gennate mite inah thupi hong sa leh Pasian hong zang ci diam aw. Ahih maninah mun tuamtuam hong kisam kawikawi inah thu gen kawikawi inah tua tawh Topan ka nuntakna ding lampi hong honsak inah nek ding dawn ding ahi zonginah buai om het lo inah sangsia pan khawl leng bang ka ci tam maw ci-a ka buai laitaka tua dan buaina khat mahmah zong om nawn lo. Buaina khempeuh veng mang ta cih dan khat a buaina khempeuh veng inah nuamsa mahmah inah tua dana Topan lawm hoih thak tampi tak hong pia hi. Ka lawm lui teng khempeuh in zong pen hong deih nawn lo, kikholhpih tak hong sa nawn lo hi. Ka thu kituak thei nawn lo ahih ciang maw. Tua ahih cianga ka lawm thakte khempeuh pen thu um mi vive in hong deihsak inah na an nek ding cih mah, na sumzat tawm ding cih mah tua dan hong kipia ziahziah inah Topan tuni ciang dongah hong puksisak het lo mawk hi. Topa Jesu inah minthanna ngah ta hen. Tuni inah ka gen nop inah khat veivei ciang na thungetna Topan hong dawng pah lo kha mah ding hi. Tua dan ahi phial zonginah Topa Pasian om lo hi. Lei le van a bawl Pasian om lo hi cih banginah ngaihsut theihna na lungsim sungah hong om thei ding hi. Tua pen dawi gilo kau gilote nasepna na lungsimah hong koih ahih maninah tua bang na lungsimah hong om takteh hei Satan, hei dawimangpa paikhia, Pasian om lo cih ngaihsutna zong nei nuam keng, Pasian om taktak hi ci inla na pang den in. Tua hi mah banginah Pasian om ahih khit nungsang zingsang na thawh ciang thu ngen in, an na nek ciang thu ngen in, lungdam ko in, nitak na lup ding ciangin zong thu ngen in, bangbang ahi zonginah tua teng peuhmah pen thu na nget loh a phamawh inah tuat ngiat in. Topa lungdam ing na ci ciatciat lecin lungdam hong ko tangtangte en zong i paktat mah bangin i tate, mi tate ahi zonginah lungdam ei hong ci tangtangte i paktat mah bangin nang zong Topa tungah lungdam ing Topa, tua ciang nong omsak, tua ciang damna nong piak lungdam ing na ci ci lecin Topan nang a dinginah a hoih penpen hong gelsak dinga nang tungah Topa lungdam ding hi. Amen. Tua hi mah banginah leitung vantung a bawl Pasian om taktaka tua Pasian i cih inah Nazareth khuami Jesu ahi hi. Tua hi mah banginah Pasian om a, Pasian khat bekbek om a, a min inah Jesu ahi hi. Topan a telsiam dinginah a thakin thupha hong pia ta hen.